Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير المصطفى يا نبي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير المصطفى يا نبي. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, engkaki mabbere jama ri lalenna subuh yang keempat pada bulan Ramadan. Tentu dorongan teppe' nasibawai sumange'. Nasaba seddi to panrita makkeda, narekko engka tau yang berjalan dalam kegelapan, bukan hanya berjalan, bahkan berkendaraan dalam kegelapan, mallaleng pole bolana, yarega jokka pole bolana, najokka masiji'e. Maka tungke'-tungke' bilangan ajena ku joppai iro aje ataunna, sebenarnya itu menambahkan pahala di sisinya. Engka appala seddi uruntu narekko to mallaleng, yakka iro aje atautta. Narekko pale aje abiota joppa, iyanaro wedding pagugur sininna atassalatta. Sehingga alebbireng tonna punna jokka ku masigi'e, engka itambai appalanna, engka to berkurang dosanya. Makkumotor ku berkendaraan. Ku berkendaraan siaga putara banna, sikoro ibilang. Kemudian sininna batu-batue, sininna siwa-siwae engkai taita, bahkan nitaki. Iyanaro matu mancaji sabbi ri esso ri monri. Makkeda, "E Puang, engka je tu atatta jokka massumpajang subuh. Aga nalellung rio pammaseta, e Puang." Sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka melo urampe terkait kisana anre gurutta. Anre gurutta Al-Allamah Al-Alim Syekh Muhammad As'ad Al-Bugisi. Ya, ku idi togi makkedaki Puang Haji Sade. Engka nengka sewa wettu menre ko leter Kabupaten Wajo, menre ku Tana Maraja. Nekia iyaro ri lalenna ko leterre, degaga asenna anre gurutta menre ku Makkah. Tapi engka to belawa ku Wajo, siruntui anre gurutta ku Makkah. Wettunna mattawafu, engka nita anre gurutta. Makkeda, "Beh, engka je nita anre gurutta, padahal iya ko leter terakhir naseng iyaro tauwe pengakuanna. Dena mungkin engka to Indonesia sangadinna paccappureng iya naseng ro to belawae. Dena mungkin engka anre gurutta Sade ku Makkah kue." Sehingga melo nates, melli cincin, melli permata. Kemudian mengolo ku gurutta, makkeda, "Tabe Puang, engka je cincin melo ka merekki sebagai hadiah." Sehingga anre gurutta Sade naterima iyaro cincin permatae. Sekalinna lesu ku tana kamponna, lesu pemanni ro jamaah pole Tana Maraja. Iyaro to belawae melo nates kewalianna anre gurutta Sade. Makkeda, "Tongeng moga, iyare kembaranna moga?" Melo nates, "Tongeng moga anre gurutta Sade uwita ku Makkah?" Sekalinna lesu ku Belawa, nakkatta memeng mebbu acara syukuran. Naggangka kulle pahadiri anre gurutta untuk mabbere ceramah. Engkani pole anre gurutta, nekia nita. Makkedai, "Ketong perri mata ubalengngi ku makkengka napake anre gurutta." Sehingga maddeppe iyaro to belau ku anre gurutta. Kemudian anre gurutta natimpa iro, dia membuka cincinnya, nappa naleng. Makkeda, "Wahai, ala pe permatamu, de mu ikhlas malekka, nasaba melo moko teska." Sehingga nakkutanaku to belawe, nakkutanaku keluargana anre gurutta Sade, makkeda, "Tajolo, melo ka makkutana." Makkeda, "Iya aga?" Makkeda, "Tongegga iyaro anre gurutta Sade minri iye taungnge hajji?" Aga naseng keluargana? Makkeda, "De, engka mato mappangajakku pura magarimi ku Masjid Raya Sengkang." Artinya apa? Kewalian seorang anre gurutta Sade itu terbukti melalui pengakuan to belawa. Aga agguru wedding yalekko? Keikhlasan memberikan sebuah apapun itu, narekko to ikhlas mo beribadah. Makanya ri esso ri monri matu engka golongan ileppai ku amala'na. Mage? Karena bukan rio pammasena Puang Allah Ta'ala nalellung. Neke melo mi lellungi siaga appalanna ibadah. Ini bahaya. Mengejar pahala dalam beribadah itu bahaya. Wedding jaji de natarima Puang Allah Ta'ala, essa sa puasata essa. Neke de natarima Puang Allah Ta'ala. Sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, ulanjut pembahasangnge wenni onna-onni terkait persoalan syarat. Nasaba tungke-tungke ibadah engka maneng persyaratanna. Narekko de gaga persyaratan, maka terjadi dua kemungkinan. Yang pertama, weddikki madosa loppo, dan yang kedua, de naterima Puang Allah Ta'ala. Iro. Menurut witero saya baca dalam keputusan Baznas, terkhusus dalam daerah Kota Jakarta, membayar fidyah itu sebanyak, narekko meloki rupiahkanni, itu sebanyak 60.000 per jiwa. Itu pun per hari. Narekko engka tau matoatta malasa dan tidak mempunyai kemungkinan untuk sembuh dari penyakitnya, maka kita bisa membayar fidyah ku sesso puasana de napuasa karena penyakit dan lain sebagainya, ya weddingngi patana iro lasana ku narekko mappuasa, maka dia diperbolehkan untuk membayar fidyah, maka fakkamajana 60.000 sesso satu orang. Jadi kali ini ku siuleng 30 puasana loki bayar fidyah, 30 kali 60. Nah, kalau kita ingin uangkan, nah, tapi ku pendapatna Imam Syafi'i de, tetap harus makanan pokok. Ku Abu Hanifah de, kontemporer, ku Abu Hanifah, nasaba ulama yang memikirkan masa depan, makkede, malemma mani ku dui. Nah, sehingga ada orang yang membayar fidyah menggunakan makanan pokok, engka to makkamaja fidyah melalui dengan uang. Sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, syarat sahna mupo pose, engka dua pi. Yang kelima, iyanaritu mapaccing. Mapaccing pole ri haid e nennia nifas e. Nulle idi makkunrai tuju i. Narekko mapaccing iro, maka itu diperbolehkan untuk berpuasa. Tapi engka toji biasa pakkutana, kada bai simenni mi ni melo buka napa messu, Ustaz. Kira-kira iterima kah? De iterima. Karena memang persyaratan essana puasa itu suci. Nah, kemudian yang keenam, yang terakhir, iyanaritu de natengnga malaleng. Orang yang tidak musafir itu wajib berpuasa, tapi uppanna dia musafir, nasaba deni gaga je musafir makkekkue. Maga wakkeda deni gaga musafir makkekkue, nasaba magi, tuli engka mani masigi iruntu. Nah, engka pendapatna Imam Syafi'i engka makkeda 81 kilometer iyaro ritella yaseng musafir. Nah, maka itu tidak diwajibkan atau tidak dianjurkan puasa baginya. Tapi makkekkue keadaannya marello, ai malemma ni, meloki menre Juppandang ta 3 jam ni. Jadi deni gaga istilah musafir, cuma, engka mopa seddi keadaan narekko seddi negara, de tonga gaga wedding naleppangi, istilahnya musafir, dega wedding naleppangi untuk istirahat, maka itu anjurkan untuk tidak berpuasa. Nasaba magi wedding jai makkeda matekko nappa mate. Hadirin sidang jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka mopa paccappurengnge, terkait mopa masalah puasa. Dan kadang ditanyakan oleh masyarakat, makkeda, "Ustaz, onna wennie puraka berhubungan, kemudian tama wettu imsak, na depa wanre subuh, kira-kira tegi upaddiolo? Cemme junnukka ga, iregga manre subuh ka?" Kira-kira ibu e. Loka jolo makkutana ki ibu e, Bu. Oh, Bu. Nulle cakkaruddu. Narekko runtukki kadang, ajunnukekki, natama wettu subuh e, na depa to manre, namoluhu je. Ya. Kira-kira tegi paddiolo, manreki diolo, yaregga cemmeki yolo. Nasaba ku cemmeki dena to manre. Tegi kira-kira. Ketoni makkeda manre olo, ketoni makkeda dena jawi sero. Dena engko lakukan. Maka ulama fikih memberikan siddi jawaban, narekko makkero keadatta ajunnukekki, maka ipaddiolo manreki olo. Ipaddiolo manreki olo. Nasaba ajunnukeng itu tidak membatalkan puasa, walaupun ada orang yang mimpi basah dalam berpuasa. Nah, misalka purani manre, tamani wettu imsake, pas puraki manre, tama imsake, nappa to cemme, nappa massumpajang subuh. Magi to cemme, nasaba meloki massumpajang. Narekko degaga pale sumpajang, ya, misalkan degaga sumpajang subuh, maka itu istilahna, ndak apa-apa kita mandi junub di pagi harinya. Tapi engka massumpajang subuh, engka sumpajang subuh je telima, jadi puraki manre nappa to cemme. Mungkin ini yang saya sempat sampaikan. Adapun istilahna keterkaitanna persoalan fikih mengenai puasa, insya Allah kita lanjut nanti malam. Wabillahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.